Wey, my people, my people, make una come o. Make una come see wetin dey really happen. Hey, Yul Edochie, e don scatter im dada. Yul Edochie don scatter im dada, my people. As our beautiful royal Queen May, she is having the best time of her life for ABJ. Like you all know, Queen May, she is still in ABJ. And all wetin wey she dey do for ABJ, my people, dem say Yul dey follow waka body. As he wan dey monitor Queen May, her steps. He wan dey know wetin wey Queen May dey do. You guys should remember that Yul Edochie has been trying make him dey talk to May on a daily. He don enter hotel more than how many times. He don try to see May, even the place where May Edochie and her friends dem dey. He don try to go there, but May, she don stand on her word, saying enough is enough. As Yul, me and you, we dey divorce. Take it or leave it, we are divorcing. Yul no dey accept. My people, Yul no dey accept. He no dey accept that side say May Edochie don move on. He no dey accept that side say May Edochie, as she said she no dey accept polygamy, that one don be all. She no want anything again with Yul. Ho ha. Now, my people, as Yul Edochie, his plan was for May Edochie when she is in Abuja, make them reconcile. People dem close to Yul have said it, that Yul was going out and saying he's marking this day that will be the beginning of a great reconciliation between him and Queen May. But the thing no work as in plan at all. May Edochie no give am face. My people, I know say Yul come dey tell people say, as in Abuja, he has more liberty. He will use his strength, every means, any medium wey he get, to make sure say May dey convinced that he can still be that man that May once loved. But no way to way. All that plan waka for waka. And the thing, my people, they said, as in dey bring am come, wey dey disturb Yul Edochie now, make una hear am. My people, make una hear am. But before then, make I greet all of una. Na Jesse Queen be this. Thank you for your love, your support, and your prayer for Queen May. If today be your first time in this my channel, please subscribe, like, and share, and also drop your comment. Thank you so much. I do really appreciate you here. Thank you, my people. My people, my people, they said, Yul Edochie, he don call him papa, Pete Edochie. Una remember say Pete Edochie don tell Yul say, no disturb me again. For anything concerning your matter, your marriage with me, count myself out. I no go dey follow you dey waka body as before initially. When you come dey cry for me, I go just rush. I no go even think twice, I go just rush. No, it is not going to be again like before. So they say Yul now, he still call him papa because inside, inside, he is the only one that has always given him an hearing ear when it comes to this matter. They say that Pete Edochie na the only person wey go just listen to am, even though he no go do things wey Yul want make him do, but always he has been there to listen to Yul. So now they say Yul come call him papa. He no cry this time o. He was speaking and he was so much worried in his tongue as in dey talk. That's what dem talk. Say he come dey talk say, "Daddy, I no understand how May Edochie go come Abuja for how many days now. Please, I wan make you call am, make you tell am, ask am for me, say when she dey go back. At least pikin dem for house dey wait for am." Na him dem say papa tell am say, "Ah ah, my son, Yul, remember this Abuja wey May go, she go on business. May don big. If she travel, you know very well that anytime when she dey leave home, she dey leave home with person of confidence, person wey she get 100% confidence say e go take care of him pikin dem. May don travel outside the country, nothing happen home. How you think say na now wey dey Abuja, na him dem go call her and say something dey happen home? And why should I call her and ask her when she dey go back? She knows when to go back. She is doing strictly business. Na im dem say Yul say, "No, daddy, no be say she no know when she go go back." Dem say na so Yul dey tell him papa o. But I dey see say May, she dey enjoy for Abuja also, daddy. No be only sell business. My people, my people. That is why I talk in the initial stage of this my video say, Yul, him don become monitoring spirit for Queen May in Abuja. Dem say him papa scold am. Dem say Pete Edochie scold Yul. Dem say Pete Edochie open mouth tell Yul, "May no be small pikin, Yul, my son. You wey dey do all thing for social media, has May for once called me, make him draw your attention? No. You are of age, May is of age. Make you dey remember say May wan divorce o. Upon the fact say we dey try make she still dey for our house, but we suppose to also have it in mind that May, she want to divorce. So if she dey go, dey sell, dey go, dey gather up, dey hang out with friends, is a normal thing. She's having the time of her life. Remember, last year, this time, when you bring the news, say you get another woman. So you like how May dey that time dey cry? Na so dem say Pete Edochie dey ask am o. So you like how May Edochie that time, this year, when she no know wetin to do, she no understand why you go use social media that year to announce the whole world say you get another woman, announce the whole world say you don get another pikin out of your family, you don born another pikin. My people, they said, Pete Edochie come dey put sense for Yul Edochie head, say, "You don big, May don big. You suppose to start to be accepting reality." Hey, my people. Oh, the lion of Africa, they said, Yul dey cry as him papa dey talk to am. Him come dey cry. Say he no fit accept say make May Edochie leave am definitely. Say him papa suppose call May, ask am when he go go back Lagos. Say him dey see in the medias, the place wey him dey follow reach, him dey see as May always she dey smile, she dey happy, she dey in the midst of people, as if she's having a nice time in Abuja, papa. I no understand again. I don't understand. My people, my people. Una see why we say the Edochies dem, they like make women dey dey under them? Because May has chosen to walk freely, has chosen happiness over staying at home, thinking, what is Yul doing? Why Yul decide to take another woman? May don carry all that thing, sweep am under the carpet. And May, una see am, she is enjoying pure rest of mind, peace of mind, tranquility, good friendship, good environment, people that really love her around her. Na the thing wey May Edochie dey enjoy, and na the thing wey dey pain Yul Edochie pass. He no dey understand how May come Abuja. She dey make everything well. People are coming to visit her, greeting her. People are coming because of her in the fair. And after much more, May is having a blast time. Dem say, Yul Edochie, he dey cry for him papa. Say, "Daddy, what is this? Wetin be this? Wetin be this? Daddy, please help me out." But Pete Edochie dey say, "Hey, tell Yul hoha. There's nothing I can do, my son. May is of age. You yourself, you are my son, but you are of age. You don do wetin wey you don do for social media. I never for one day drag you out. Then why do you expect me to call May and ask her when she's going back? She will go back when she feels that she's okay with the sales." My people, my people, Yul Edochie dey hit him head for everywhere because May Edochie, him dey see am say she don move on. Even they say that Abuja wey she dey, people dem wey dem call her, invite her for places, she declined so many and she accepted few. This is to show how so many people love May. They want to be close to her. They admire her lifestyle because she's a nice woman, my people. Make una see how Yul Edochie don miss woman like May. E no go see am again. They don come twice, my people. Na the thing wey dem say Yul Edochie dey cry for him papa. Make him papa please help am tell May say, make May see when he go go back Lagos. While May Edochie, she's doing what she's doing in Abuja. My people, my people, make una see wetin wey Yul dey do. He wants to eat his cake, and at the same time, he still want to have his cake. Dem dey do am, dem no dey do am. Allow May to breathe. Yul Edochie, stay with your Agadinawa baby. Allow May to breathe. My people, my people, na the matter wey dey for ground. Me, I like how Pete Edochie tell am hoha. He should start accepting reality. May Edochie don move on. He say don move on. My people, how una see this matter? Make una drop am for comment section. But me, I like how May, she dey show say in all angles, she don move on. Yul, go hit your head where you want. Na own concern you. Na you say you wan get Agadinawa baby. Ngwan, collect her. She's all yours. May no send for you. My people, thank you so much. Na Jesse Queen be this. Make una like this video. Make una share. Make una drop una comments. Thank you so much.